Абон хицауады ӕмбырды сфидар кодтой республикӕйы 2026 азӕн паддзахадон бюджет. Финансты министр Тататы Дзамболат банысан кодта республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ ӕрбалӕугӕ кӕй уыдзысты 8 миллиард сомӕй фылдӕр. Доходная часть государственного бюджета на 2026 год определена в размере 8 миллиардов 949 миллионов рублей. С учетом объемов финансовой помощи, оказываемой Республике Южная Осетия Российской Федерации в сумме 6 миллиардов 995 миллионов рублей. Из них 6 миллиардов 11 миллионов рублей – это финансовая помощь на цели социально-экономического развития, и 984,1 миллион – это финансовая помощь в целях осуществления бюджетных инвестиций. Тадтаты Дзамболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ 2026 азы паддзахадон бюджеты хӕрдзтӕ уыдзысты 9 миллиард сомӕй фылдӕр. В соответствии с параметрами расходная часть государственного бюджета должна составить в размере 9 миллиардов 391,7 миллионов рублей. Налоговые и неналоговые доходы государственного бюджета в 2026 году прогнозируются в объеме 1 миллиард 953,8 миллионов рублей. Из них налоговые доходы должны составить в размере 1 миллиард 581 миллион, неналоговые доходы должны составить 373 миллиона. По сравнению с 2025 годом объем поступлений по налоговым и неналоговым доходам увеличивается на 11 миллионов. Абон ма Хуссар Ирыстоны хицауад 2026 азӕн сфидар кодта чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготӕйы кредиттӕ рахицӕн кӕныны фонды бюджеты проект. Экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕты ныхӕстӕм гӕсгӕ фонды иумиаг ӕфтиӕгтӕ ӕрбалӕугӕ уыдзысты 63 милуан сомы. Законопроектом предлагается утвердить следующие основные характеристики бюджета фонда на 2026 год. Общий объем доходов бюджета фонда в сумме 63 миллиона 31 тысячу рублей, в том числе средства государственного бюджета республики, передаваемые бюджету фонда в сумме 39 миллионов 76 тысяч рублей, проценты получения от размещения денежных средств фондов на депозитах в кредитной организации 23 миллиона 955 тысяч рублей. Ӕмбырды ма хицауады сфидар кодта республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты план 2026 азмӕ. План социально-экономического развития Республики Южная Осетия на 2026 год разработан в соответствии со статьей 15 Закона Республики Южная Осетия о государственном стратегическом планировании. План направлен на решение первоочередных задач социально-экономического развития республики, создание условий для перехода к устойчивому развитию экономической и социальной сферы. Ӕмбырды ма ӕркастысты ӕндӕр фарстатӕм дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъды абон.